Салам алейкум, достаточно демарим джалджа. Шошели джермарим котерок. Так, янды. Давайте больше посмотрим, показать велик. Испытание мастер. Не мастер, а вот имя за ним, да, мастер. Лучше бы мингузом, если честно, мастер дозирует. Просто Безлома, блин, эти руты, мэн. Турчи за хохопа, да? Пустые, без убегу на панорамы. Вот так и так сын ход, просто. Стрим среди гирты. Просто же на ход вообще. Ага, оба, сразу. Ну, прикинь, нагадка сразу минус спался. Ой. О, сразу вот интеллект сварился, да? Адамның интеллектісіне екі келген сияқты. Просто робота ультан толтыру дико қиын ғой. Дико қиын ғой. Толтыны қараңызшы қанша жай болады. Ой, енді метеорит тастады бірім. Сол метеориті ең жаман ғой. Ну, мы вообще шалоху уже. Вот тут цветы. Так, всем кашат морсен. Кашен. Тут просто мандай не жерде. Вообще нереально. Казар вообще удалма галдыңа. Бойс посында қалай одын. Вот тебе бой способ. Бай-бай. Ту. Жрывочек больше. Ну, не жить планча. Как косада метеорит шеврит, да? Это снайперничек катка минус. Ну просто... Ой, на мой трактор вообще. Как все. Я нит на лорку на самом деле. А мой троечка. Нит она. Нит она уже захватный. Айм Нурханда. Расследуем. Просто Фрэнк Лосом. Дермиск тебе зовут Фрэнк. Да. Шоу, серьезно, сила жить мне. Жирма, бисенча ранг. Нет, мам, наш, пожалуйста. 8 лет 15. Макс ульт. Oh,
Ой, там ноем сразу маған келіп нары. Кесін, бойыс болсын, открытты картыға. Бойыс болсын, бір рабарылықы, открытты картыға. Вот рабарылық кондар картыға, қойтыңыз. Вот большая игра, мигайка. Закрыта. Да ну. Минут чарм, да, вот весь процент лахтар жирно, да, нормально. Так вот, я надо самый главный сиселку. Макс, ого. О, ульта. Ульта, привет. Короче, бүйтіп қолданыпты шештік. Короче, мағынымыз. Кетші, өтіш. Беги сосиску один башню сен. Тис, тис. Вон зюкун пулта сам мин. Ой, барма, барма, ой. Не секунд қолда. Бүйті көріп қол үшін. Сонайды. Бәрін. Осы меттің бар емес. Не заманы шай жүгіреді. Ай, пески де ма? Ой, смотри ты. Маш, что ты? Что ты? Да ну, что ты? А прикиньте, заварка сошла. Мя. Я мало таких плат, пожалуйста, сюда смотришь, жизнь вот их она. Каких-то. О, бумаг, Андрей, а жахты. Тут тебе проценты едут их она. Концами. А, тихо на жизнь могу так пора. Мифический ларгет. После стены. Ой, ты. О, блин, вообще зажигаю. Мифический ларгет расходит. Бормозил я какая. Вот мы не до самого шинда сварим себе, да? Коз, вот лук колсак. О. И письмо, вот письмо, кашурка. Мен мұн маған шақпанымыз. Қолмай. Құрты. 13%. Неше мұн қалып? 13% деген пример жақынша. 75 мұн өспеді. 40 мұн өспеді.
А, самое главное. Жақсы бақты, алып тұт, әпірем бақы. Ең жақсы бақты тұтты. Давай, кем бөтін барыс. Мен ма мастер ол, кем бөлі. Неше мұн қалып, неше қымын қап бақып? Елу мың емес пе? Жоқ! Блин, такой фойл болады. Сонайды. Не ерік қода. Керемет, бұда не өткен ақты. Кімді алайын енді басқа? Брок, Роза, Биби, Кольт, Тейрл. Да, он дыбы культан. И крыш. Так, культан сам бакан. Так, культан барегент. А, вот что. Гускатка на тут косаван дыбы. Палапана. Уж 92. Какие ты 92? А там обычные цели. А там обычные цели. И сама же то лет. Хорхпал да ема. Так вот мазы да ең ғойым сол метеориттер емес бе? Ой, қат қойы, не ол? Обычный түкілен бір. Ол 75 қойды. Обычный түсін бір жетен жетпейді. Үшізмен 75. Ужырлық болды ма? Жаңаған осып, ужырлық болды. А, тұт жүрмі. А? Жаңаған осып, ужырлық болды. Ну, ұнамады ма? Путин, ұба дейін. Ужырлық болды. Ема, ұнамады ма? Ей! Мен менес бі? Ойнаш. Ну да, уже 68% қалды. Мастер жат бұтсек, безумие басталады. Вот безумие вообще ғой. Хотя банк ворон там бахта. Я да потих мэ. Изумительно. Кида. Уже 50% ход мане. У меня даже. У. Я на лоне. Крымаш, Платон. Платон, Крымаш. Платон, Платон. О, да, я на лоне. Жипс, могу даже прикинь. Прикинь, ты жертва такой. Достар мастер зататын сияқтын жүрсет. Ой, бля. Мен солай сестім. Мастер зататын сияқтын жүрсет. Мастер зататын сияқтын жүрсет. Қанша әлі 8-7 үйлетін батай. Вот бәріне сүйіпті, ана. Сүйіпті деген жақсы ғой. Мәріне сейіп, ешкім ұтылған жоқ. Бұм, ұшу 30% қалды. Қалқылай. Таққан 130, сөйіп,
Нормас. Не. У нас есть заладная рука, у нас есть уникая. Вот она. Точно. 90 мың ұтты жоқ. Жоқ. Ема, 90 мың ұтты шындырады. Прикиньте, 70 мың қалды. Оған нақтырмас. Арылқома, арылқома. Арылқома. Обошыны тады қолады ма? Азайлайды. О. О, 20 мың қалды. Братан, 20 мың қалды. Скорее, мен минуспын. Пожалуйста, только Джесси сен сюда. Эх. 9 секунд. Да, Макс 3 уже. Ой, то есть, Макс мен шат оставили. Эш. Броктан қалды. 30 мың қалды. Мына жерде 8 бит болса ғой жақсы болатын еді. Шыдатайық. 20 мың отыр. Я шыдатамыз. Ал бүйтін жатылып қалсақ. Так, мастерді. Наконец-то второй дело. Қаншама қиналдық әйтеуір дегенде оттық. Terus ni aktif mulu masihnya bukan menjauh jadi sawang zat dustir. Dostar sedar shock kezde sih, mai ni walaupun belum istirahat. Mian kasar sige, jika kat mukusi tim dah, bizumi berde spakoina sakit ko, spakoina sakit, ni mas mesu spakoina. Bizumi berde ko, bizumi jika dia. Это такое было. Я мало туда отсюда сама. Как усти. Харяс. Хорошо, мэн. Харанс, харанс. Уже 94 харанс. Даже я рис когда помылись. Уже 94. Харанс, харанс. Шын бейт в этом. Вообще шат. Оказывается, без него 8 бит сила уникин. То самое главное. Усиленно усилит атаку. Безумный бред спокойно. Безумный тика доели. Настоящий безумный. Безумный бред ярость. Безумный сразу бешенство. Ярость не нравится. Косо. Дальше канал застану. Қазір видео өте ұзақ шықты. Сол себепті лайк басып кетіңіздер. Өте ұзақ шықты. Сосында ған памет көп алады монтировка көріп. Қайныңыз. Әлі бір минутта ұжы 35% лақтып жады ғана. Уронды ғана қысыз. Урон вообще жынды ғой. Көнесе мұна шадығы жинағаттыр банкіні. Ән. Шады деген көлт жиналады, потому что мен білмеймін деген бөлемді бірақ берімді, потому что ода просто сила 8 көлтті. Лучше соғасын вапши жақсы батты. Қарычын, мені бос лица жартысынан аз ұшы. Жартысынан аз. Олық бұраңыздыр.
қараңыз, ярысты қапырма, ұжы 37%, 180 мұн қалады. Жоқ, біз ярысты қапырмаймыз, таш, ярысты қапырмай, ярысты қапырма күрод деген ол шақсы нәсе, бұтың ұшты дейін. Мансыз ярысты күн көрсеңіз жазыңыз ашпасы ол. Ярысыңыз, мағы жоқ болсаңыз, безумен өтпесеңіз айтын, безумен деп банк олады. Сонысты банксыз вообще нерзе. Безумен деп көпірелер өтті, өтті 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 Артикул, андай, роллер бар. Кімдер бар тағы да? Лолиулар өткен. Құрталай кісілер, қарайшы өтті резумен. Неті минутты, неті мен приматтың арқасында. Қараңыз, безуме. Ярыс деген бар. Ерс эксперт тұрсеңіз, экспертті әзілетсі деген бастады. Безуме бірде ярыс бастады, безуме екіде сразу бешін бастады. Қараңыз, 8% қалды. Мәні жүрдің құртсаймыз ба деп. Қараңыз, қараңыз. 6000 анаман аяқтан келеді. Безумен өтсадық. Примерно қанша қалып, 3 минут жарында өтсадық ұжам. Бәрқ, безумен бітті. Өтілгенде самы. Қиыны бізге болғаны ол безумен екі. Ну, смотри. 600 мың қыпы. 600 мың. Тем более бешенство еще. Просто мы, да, безумно, ну, дырал вообще хуку то. Дырал, наверное, вообще специально не слышим. Бак-то, ой, то есть бак-то меня, да. Дырал, наверное, казак сыщик сорван, да, и бжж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 ж
Алатта анды. Ол жерларға да сөйт. Кек. Да, ол күнге қыз. Бойыс постымыз ағыс ойнамыз. Мана пөм села 8, а, пөм дады села 7 кен. Септу. А, болды. А, нормальный келатыр, да? Отрезка жасалады, ол отрезка жасам бір сағат алады. Және. Ласқа отрезка жасам. Ачуын қараңыз. Жилетсе остады жын. Сұхот көрісті. Осыр. Ана дейлі вапшы қозыр, ана дейлі қоса білістер, не бағдын? Вапшы, а, көмдер. Так, бұны қолайшы. 300 мың алды, нормально жүлетсіға. Ярыст бәр көрдіңіз бе, ярыст. Ярыстан кейін вапшы безумие таларетсі. Вот сол өзі безумие айтыңызсыз. Безумие, безумие вот. Безумие екіде уже ярыст. Екі, бешінсті остат қарамыз. Она прям по-любому тот отломался. Кусок, кстати. Куб стейкинг, кстати, то есть. И в итоге минут кухал, она поменялась. А она дыра вообще хуже размяхта. Пусть понравилось. Так, вот, сам поменялся, сразу. Просто с кастингом скоротка нужно. Қалайда, егер сіз мен бірінші қарап отырсаңыз, екінші или а, екі видео. А, үш видео да шығар айтам. Вот самптан видео шығады қазір сонымен қоса. Соңғыра. Қараңыз, ярист. Ол қазір деген злиться деген ол іштеңе. Злиться деген чипуха, бағанағы айтқандай. Сыр бағаны шелді көтердің 21-ге. Ер қарасаңыз. Так. Просто үшіміз бір жел жүргенде жаман қо. Потому что робот үшіміз де бір құрады. Қанаңыз, қанаңыз, ярышты. Ярысқа дейін шыдатайық дедім мен. Ярысқа шыдаттық. Енді қараңыз, қараңыз. Бұ-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Бешінші тар көрдіңіз, а? Мен аны жерде тұрып скин бірақ скрин болдым. Бесінші тұрдым. Аз бір уақытта тұрып қалам қазір.
А, жақ тұратқан жақын. Мен скринді алдым әйтеуір. Осын, мұны қараңыз, 3400 бектік. Осын ананы ойладым. Аны дел ашылады сақын безумеге шейін деп. Сол кезде премресті деп, ол жақсы. Дейін ол шүйтет. Әлі деп, пөм солайымен қарлады. Мен нәзде, нәзде рестетін қар. Пөм кетті. Пөм меніз енді ел. Маған жақтырады. Тағы. Тағы да. Тағы ажақ. Тағы. Әлі көрсі. Бұджу. Ананы қараңыз. Ё-майы. Қараңыз. Қорқтым, 5-ші болады, сұтатпаймыз ба деп. Ананы қараңыз. О-май гуд. Кім ол вообще? Қараңыз, сұттық деп. Спойлер, сұтатамыз біз. 5-ші ғашы. Ема, ярыстың ұзында. 5-ші дейін. Вообще. 5, 4, 3. Ура, шыдаттық дедім о. Даусы сталтына үйлен даусы көріңіз әй? Қанаңыз. Қабырысы көрініп бі? Жүрін қараңыз сіз өте. Енді қалай ататыңа. Бұды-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 
Старый слой, у нас не было, мин, делается саундбокс так-то.